yapıyorsun? Boyama yapıyorum. Ne boyuyorsun anneciğim? Sincapı. Öyle mi? Ay çok tatlı bir sincap. O zaman bize bir şarkı söylesene. Hem boya hem şarkı söyle. Tamam. Hadi söyle bakalım. Necati'ni mi söyleyeyim? Olur. Necati'ni söyleyeceğim. Tamam. Ama sonra Kral Şarkı'nın her şeyin şarkısını söyleyelim mi? Tamam. Hadi söyle. Necati abin derine karışık, lenzin ne yanlışık. Necati abin derine alışık, lenzin demleri alışık. İkisinin demleri de alışık. Necati abin demleri alışık, ikisinin demleri de alışık. Necati abin demleri alışık, ikisinin demleri de alışık. Necati abin tamam da renkli noktalar var. Onları da boyayalım mı Hikmet? Boyarız. Başka bir şarkı söylesene. Lemzinin mi? Evet. Ama onun nasıl şarkıları var ki? Ben de. O zaman bize şey söyle. Tavşan. Tavşan baksana. Onu söyle bakalım. Tavşan. Minik tavşanım. Öyle miydi? Evet. Tavşanım. Tavşanım. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Bana bakarak söyle hadi. Neydi? Tavşanım. Tavşanım. Tavşanım, minik tavşanım. Patileri yırtılmış, eskimiş, yırtılmış. Tavşanım. Tavşan baksana bana, tik tik yapsana. Tavşan amca geliyor, çabucak kalksana, kaçsana. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Kulakları Evet. yırtılmış, eskimiş, yırtılmış. Tavşanım. Tavşanım, tavşanım, baksana bana. Tik tik yapsana, tavşanım. Bitti mi? Çabucak amca geliyor, kaçsana, çabucak kaçsana. Bitti. Hadi alkışla. Alkış. Hayır öyle Ama değil. elimde kamera var. Nasıl alkışlayayım? Sen alkışla bu sefer. Evet.